Зима еще хлопочет и на весну ворчит, Тае в глазах хохочет и пуще шумит. Зарджытӕ зындгонд музыкалон уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ литературон монологтӕ хъуыстысты Цхинвалы Ӕлборты Феликсы номыл паддзахадон музыкалон ахуыргӕнӕндоны актон залы. Ахуыргӕнӕндоны ацыд гала-концерт Уырыссаг культурӕйы республикон фестиваль «Моя любимая Россия-йы фӕлгӕтты. Фестивалы организатор у Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет. Организатортӕн финансон ӕххуыс бакодтой Россотрудничество минӕварад Хуссар Ирыстоны ӕмӕ ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком. У нас принимают участие дети российских соотечественников наших двух организаций, это общественная организация «Россы» и Союз российских граждан, а также муниципальные учебные заведения республики. Уырыссаг культурӕйы республикон фестиваль уагъд цӕуы ӕстӕм хатт. Хайад дзы фӕисынц республикӕйы музыкалон ӕмӕ иумиагахуырадон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фестивалы сӕйраг критерий у, цӕмӕй номыртӕ баст уой уырыссаг сфӕлдыстад ӕмӕ культурӕимӕ. Сӕрмагонд къамисы сконды сты Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ. Уыдон республикӕйы алы къуымты аргъ кодтой фестивалы хайадисджытӕн ӕмӕ дзы равзӕрстой гала-концерты иууыл хуыздӕрты. Фестивалы гала-концерты хайад райстой дыууын сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады грамота ӕмӕ сӕрмагонд приз райста Джиоты Константин. Уый сӕххӕст кодта Мастер и Маргарита ӕскъуыддзаг. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кодта уӕрӕсейаг минӕварады уынаффӕгӕнӕг Сергей Манько. Прочесть такую сложную вещь эмоционально, это очень тяжело. И я думаю, у него получилось. Работай над собой. Россотрудничество минӕварады сӕргълӕг Сергей Скворцов банысан кодта Хуссар Ирыстоны кӕй ис бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. И классика, и русская народная, и литература, и декламация. Вы знаете, я вот еще раз повторюсь, что я просто сидел и получал удовольствие. Фестивалы хайадисджытӕй иу дӕр ӕнӕ лӕварӕй нӕ рацыд. Хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уыдон нымӕцы Остелекомы номӕй дӕр. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.